أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. قوله سبحانه وتعالى: ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. Muna yan in ayat, explain natu' sugpat sin kabii. Amu ini Suratun Nisa, in kabii nakawa' natu' 112. Bihaun na isab ini 113 sa Suratun Nisa. Bali, sa kissa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yari pa kitaniyu masi-masi sa 3 years in Nabi Muhammad sa Madinatal Munawwarah. Madinatal Munawwarah. Amuna yan in hula' ha kapital sin agama, Madinah. Amu in laung niya Manba'ul Islam. Pasal in Makkah di' matawag kapital sin Islam. Pasal in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, way niya nakaya mapatindug in agama Islam duun ha Makkah. Nakapagbakwit siya. Duun niya na nakapatindug in agama Islam ha Madinatal Munawwarah. Hangkan na in tawag Manba'ul Islam, kapital sin agama. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namayta' siya, malarak na in katan-katan pag-agama sa dunya. Malarak na laung ta. Malarak na in katan-katan pag-agama sa dunya, in Madinah, di'. Di' malarak. Maskin magtabang pa in dunya magtawag, sa unu-unu na klasihan sin pagtawag. Wahabi, terrorist. Di' malarak. Masi-masi ra man in pag-agama sa Madinah atawa Makkah, yaun miyumurul sa pag-agama sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya. Malaingkan sa akhirul zaman, amu ini pagdatung hi Dajjal, nakawa' natu' in katan-katan hula' sa dunya na ma-conquer hi Dajjal. Makawa' niya. Ya. Nasabbut sa hadis, in uras aplanun niya na in Madinah sumud. Di' makakaya sumud pasal nakural sin malaikat. Nakural sin malaikat. Kawa' natu' sa hadis, in pag-atay hi Dajjal sa sumud sa Madinah, di' makakaya si Dajjal, makaragan siya sa Palestine, pasal karungugan niya in dumatung na si Isa bin Maryam. Dumatung na si Isa bin Maryam. Duun siya dumatung, dumagpak sa Madinatal Munawwarah. Apasun niya si Dajjal, paabutan niya sa Palestine. Na in power sin Isa, pag-atud niya hadja kaymu, matay na kaw. Mikakontrakan niya, pag-atud niya hadja kaymu, ampa siya magnapas, matay na kaw. Duun matay si Dajjal sa Palestine. Pagkamatay ni Dajjal, dumatung na isab in Ya'juj wa Ma'juj. Allahu Akbar. Sambil bihaun, yaun sila sa nakukulung. Di' natu' kaingatan hawnu area, basta nakukulung sila. Pagguwa nila, in banus nila, makalabi sila sa sapa', maubus in tubig sin sapa' minum. Di' makaya umilam. Mag-complain na isab in manga tau kan Isa sa pakarihil kabinsanahan in manga tau ini, Ya'juj wa Ma'juj. Makalarak sa hula'. Magduwaa na isab si Isa, pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa tumabang, parahan sin Allah in Ya'juj wa Ma'juj sa amu ini sakit. Sobra pa sa COVID. In sakit yaun, dihilan sakit in liyug nila. Pasal magpara in Allah sa ud. In tugyuun sin ud yaun liyug nila. Maubus sila matay hangkarum. In banu sin Dagyal yaun, in banu nila hangkarum maubus matay. Pasal parahan sila sin Allah sa amu ini ud a magpatay kanila. Ha kabarakat sin duwaa ni Isa. In problema, mag-complain in manga tau ka nagbahu'. Bahu'. Allahu Akbar. Di' makasandal in manga tau ka sobra bahu'. Allahu Akbar. Magduwaa na isab si Isa. Sa, "Ya Allah, mabahu'." Magpara na isab in Allah sa manuk-manuk a makarasa hambuuk tau miyatay. Manuk-manuk. Kawaun nila in manga patay yaun, di' ibugit nila, di' na tuud kaingatan awn ibugit. Ya. Bali mabuhi' si Isa, 40 years. Ha babaw sin dunya. Ya. Maghari in agama Islam, sumanyang in hula', mag-agama in tau katan-katan sa agama Islam, agama ni Muhammad, magkamayaman in katan tau dunya, matay na si Isa. Allahu Akbar. Matay na siya. Pagkamatay niya, sumambahayang in katan-katan tau ha dunya ka Muslim. Tumagna' na isab duun in magkapir na isab in tau. Magkapir na isab in tau. Ya. Yan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Hati niya nakawa' natu', in sign ha akhiruz zaman, tulu. Tulu. Pasal 10 yaun, na tulu bihaun in nakawa' natu'. Unu in number one, apal sa dumatung, dumatung hi Dagyal. Sunud hi Dagyal, dumatung hi Isa. Sunud hi Isa, dumatung hi Ya'juj wa Ma'juj. Sign sin akhiruz zaman na yan. Insya Allah, sunud simana, kumawa' na isab kitaniyu ha tu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Mayta' butud sa dunya, mayta'. Ya. Bali manga tuwan, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 3 years na ha Makkah, Madinatul Munawwarah. Naka-lecture ku kaniyu in last a nahitabu kaniya sa 3 years siya sa Madinatul Munawwarah, amuna yan in pagbunu' sa Uhud. Nakawa' natu' in kiyasipitan ni Nabi Muhammad ha pagbunu' sa Uhud. 70 in miyatay ha sahaba niya, in uwan niya, amuna yan in amaun sin Nabi Muhammad a si Hamzah. In miyatay na itu sa manga mushrik, 37. In meaning niya, apabila atur-aturun natu', medyo na-critical in manga Muslim. Medyo tagilid. In nahitabu kanila. In pangasubu, mayta' biya' yadtu. Mayta' biya' yadtu in parkala'. Masuuk pa Allah manga tau, mabuntul, plus, yaun pa in Nabi. Mayta' na biya' yadtu sila. Bali, kawaun natu' maniyu-tiyu in mayta' ini biya' yadtu sin Allah. In pagkakaya sin Allah, di' niya patuun in dugu' sin Nabi niya. Kaya sin Allah, di' niya dihilan karukaan in manga mu'min. Kaya sin Allah. In question, mayta'? In sambung, number one, pinaka-critical sa babaw sin dunya, in sumulang kaw sa pardakan sin Nabi. Pinaka-critical ha life sin Muslim ha babaw sin dunya, in sumulang ha pardakan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya. Pasal dumatung na kaymu in karukaan. Dumatung. Hambuuk hadja siyulang sin manga sahaba, bukun pa katan. Kapatan lang ha sahaba in simulang. Amu ini sniper magdagbaba. Unu in nahitabu? Katan-katan sila kiyarihilan problema. Hangkan in agama Islam, apabila in maksiyat pa hula', kaw na lumang, sambil ikaw na nagsambahayang, damay. Damay. Apabila in maksiyat pa babaw sin hula' atawa ha lawm sin hula', kanang panaw-panaw na, way na lumang. Allahu Akbar. Apir. Tagari na maskin ikaw naglima waktu, damay. Allahu Akbar. Damay. Pasal unu in sampul sin Nabi Muhammad ha life natu' pa dunya. Matarang, matampal in sampul sin Nabi Muhammad. In sampul sin Nabi Muhammad, biya' kitaniyu simakat kapal. Kapal, duwa andana. Duwa andana kapal. In ikaruwa ka andana yadtu ha babaw. Apabila kumawa pa tubig, sumakat pataas pa. Para makakawas na. Nagpikil in duun sa ikaruwa ka, duun sa number 1 ka andana yaun. Supaya kitaniyu di' makadisturbo sa manga tau duun sa taas yaun. Busulutan natu' na in amu ini. Amu ini, kuwan ini, tiyan sin kapal ini ka supaya duun na kitaniyu kumawa sa tubig. Nakapikil sila muslut. Laung sin Rasulullah, apabila di' nila pagsama-samahan lumang, malumud sila katan. Allahu Akbar. In nagplano lang, pila lang. Amu ini busulutan niya, in amu ini tiyan sin kapal, pila tau lang. Malaingkan, damay katan malunud. Bihadtu da isab in kahantang sin life natu'. Apabila in nagmamaasiyat ha lawm kawman kaw way na lumang. Allahu Akbar. Ha lawm sin bay, way na lumang. Tagari na maas, ikaw nag-ibadat, daran pa masjid, damay kaw. Pa-lecture ku kaniyu, in hambuuk hula', diyaak sin Allah in larakun. Manga malaikat ku, laraka niyu. Pagkadtu sin manga malaikat, awn ulama. Subhanallah, subhanallah, tasbih. Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, awn ini marayaw tau kana nasbih, nagsambahayang, nagtahajjud." Laung sin Allah, "Amuna in iyunahan niyu. Amuna in iyunahan niyu." "Ya Allah, mayta'?" Baran niya hadja in iyayuput niya. Way siya nanglang. Si ulama ini una. Laung sin Allah, "Malaikat ku, amuna in iyunahan niyu mamuhinga. Amu ini ulama yaun, pasal way nag..." Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, warning sa manga maingat, ustad, ulama, apabila di' na kaw maghibal, ikaw muna dihilan sin Allah sa problema. Allahu Akbar. Bukun maluhay tuwan, in parkala', awn tiyu'-tiyu' pangingat mu, pangirab mu. Dakula' parkala', manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Makahindu' kaw sa di' kumugdan, dakula' panagutan mu ha adlaw qiyam. Dakula' panagutan. Ya. Nakawa' natu', mayta' na biyadtu in Nabi Muhammad sa pagbunu' pa Uhud, in number one, sabab sin manga kapatan ashaba, simulang ha pardakan sin Nabi Muhammad, hambuuk lang. Unu yadtu pardakan, kamu sniper. Unu in makita' niyu kamu, sibu' da in kiyasipitan kamu, atawa maluwag in parkala' namu', steady kamu ha taas. Ya sa tabi dumatung ya order ku, sa baba'. Ay na nagbaba' way timagad sa order. Hapit matay in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na upama ikari natu' katu', pila in siyulang mu dakan sin Nabi Muhammad, di' mabilang, gatus. Ubus magduwaa kaw sa kasannyangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gatus. So, upama ikaw pakarungug. Ha? An nag-claim sa Muslim. bilanga ku na in way mu iyagad, daakan sin prupita. Allahu Akbar. Bilanga ku na. Makaya mu milang. In manga sahaba, hambuuk lang. Hapit matay in Nabi Muhammad. Kapituan sahaba in miyatay. Allahu Akbar. Tu, sabab niya. Pasal adat sin manga prupita atawa miyamagad sa prupita, in tistingan sin Allah. Di' na maligtas in prupita, iban miyamagad pa prupita, in lumabay sa sigpit, magsigpit. Adat sin dunya. Aturan da ba history sin manga kanabi-nabihan. Katan sila limabay sa masigpit. Allahu Akbar. Ha? Adat sin prupita, iban adat sin miyamagad sa prupita, in palabayun sin Allah sa masigpit. Mayta' yadtu tuwan? Ay gold, sila gold. Di' kumindat in dagbus sin gold, ya sa tabi na sunugun mu na ampa pukpukun. Kita' niyu ba in manga gold yan, nakabatukan natu', maitum atawa unur, di' gumuwa' in dagbus niya, masinaw, di' gumuwa'. Hawnu gumuwa'? Sunugun mu na iban pukpukun. Pag-ubus di' masunug, pukpukun na isab. Ibutang na isab. Ha? Umika, makapila mapukpuk, makapila masunug. Na ampa kumindat. Allahu Akbar. Na laung sin manga ulama, bihadtu ibarat iman. Di' gumuwa' in amu ini power sin iman niya, ya sa tabiya', na palabayun mu na sa test, test. Ya. Ya. Pasal mayta', biyadtu sin Allah. Supaya laung sin Allah, pasal di' aku mabaya' sa maglamuga in munapik iban original. Di' ku kabaya' laung sin Allah, in maglamuga in original iban piki. Unu in hinangun sin Allah supaya mag-separate? Palabayun sa test. Testing. In original, magpabi in original. In piki, mag-surrender. Allahu Akbar. Kita' niyu, ah. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na hambuuk, apa malabay? Mayta' in subu ini, duun ini butang sa mahakuk kita, naglalaway kita sa pagtug. Allahu Akbar. Masarap pa pagtug. Alas 3, alas 4, gising. Masarap pa pagtug. Laung sin Allah. Kaingatan in sikretu niya. Supaya ku kaingatan in piki iban original. Allahu Akbar. In original. Kondisyon tumindug. In piki. Halaw niyu makalisu ba kay? Masarap in pagtug, ay, piki. Piki, Allahu Akbar. Mayta' yadtu rumihil kaw sa zakat? Dihilan mu in wayruun usaha. Ikaw, hiyuhulasan kaw mag-usaha. Supaya kaingatan sin Allah unu ba iman mu, original atawa piki. In piki, mabanu si Cindy magsakat. Piki iman niya. Maskin mamung sa ashhadu an la ilaha, puting kaw. Puting. Allahu Akbar. Ha, tumtuma niyu. Amuna yan in manga sikretu. Mayta' kitaniyu hinangun sin Allah. Paminsan-minsan, kasimpitan kita. Paminsan-minsan, di' natu' makawa' in kahanda natu'. Allahu Akbar. Paminsan-minsan, mapalpak kaw. Laung sin Allah, turun. Allahu Akbar. Ha? Yan in sikretu sin dunya. Ikatulu, last, kawin na oras natu' yan. إنهم لو انتصروا دائما دخل في المؤمنين ما ليس منهم. Apabila in hinangun sin Allah sa katan-katan parkala' sin bariman success. Success katan. Na di' na kailangan lecture. Pasal katan-katan manga tau sumud na sa Islam. Pamakatan-katan amu ini nagsambahayang. Dihilan sin Allah sa kayamanan. Kada sumud pa masigit, mayaman. Kada sumud pa masigit, mayaman. Na, di' na kailangan i-lecture. Pasal, mismu manga tau di' maglihuk sumud pa masjid. Allahu Akbar. Ha? Di' na kailangan in lecture pa kitaniyu, muhadara. Di' na kailangan pasal in manga tau, in aturun nila situation, manusiya'. Katan nagsambahayang yaun taga kotse, katan nagsambahayang yaun awn usaha, katan nagsambahayang yaun mayaman. Hangkan sumud na kita, kasubay kita magkamayaman. Na! Malaingkan laung sin Allah, awn yadtu hinangun ku majority sin nagsambahayang isab kahit isab tuka'. Supaya makita' sin manusiya' unu ba yan, unu biya' diin in pagkahagad nila ha bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Aturan di' ba? In majority sin magsambahayang, isab kahit isab tuka' way usaha. Na mayta' bukun makusug in iman mu, panghati mu sa agama Islam, mayta' magsambahayang aku sa kita, pa in nagsasambahayang yan, way pagkaun, way sin. Hambuuk yan na parkala' hinangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Kaibunan niya, apabila in katan-katan nag-agama sa agama Islam ka, milyunaryu, wayruun hambuuk kamiskinan, di' na kailangan mag-lecture, magmuhadara, magkhutba, di' na kailangan. Mayta', mahipu' in masjid. Mahipu', Allahu Akbar, ha? Sambil pa pisak, sumud in, lumingkud in tau laung niya, sumud kita sa Islam, mayta', magkamayaman kita. Kaya, hangkan yadtu, in sikretu sin Allah, mayta' yadtu hinangun kita medyo mababa' in martabat niya, mababa' in usaha niya, pasal laung sin Allah, supaya makita' ku in manga tau yaun na mabaya' sa Islam. Unu ba, original atawa bukun original? Ha? Yan manga kataw-taymanghuran ku kaislaman, ha? Okay, ha? Na, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, i-continue ta ini, unu in manga sikretu, mayta' ini biyadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yari kitaniyu sa Qur'an, tafsir natu' ini manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, laung sin Allah, ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. Unu in ayat ini, masi-masi ra man kitaniyu sa munapik yadtu panakaw. Di' ba naka-lecture ku kaniyu, in munapik yadtu panakaw, in pamilya niya, kada malawm dum, madtu pa Nabi Muhammad, magda'wa. Wala' laung niya, wala' sa supuanan namu' in panakaw. In panakaw laung niya, amu in Yahudi yadtu. Ya, hati niya, in kaibanan na madtu pa Nabi Muhammad, in kabayaan nila, in Nabi Muhammad, magdesisyon sa wrong. Supaya makadesisyon siya, "Huun, nagkahagad na aku sa bukun panakaw in lasa niya yaun. In panakaw, amu ini." Yahudi yadtu, Allahu Akbar. Na di' kabayaan sin Allah in Nabi Muhammad, makadesisyon sa wrong. Di'. Di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Nabi Muhammad. Giprotektahan sin Allah sa makadesisyon sa wrong. Giprotektahan sin Allah sa makalaung. Giprotektahan sin Allah sa di' siya makalabay sa mabuntul. Giprotektahan sin Allah sa di' matay sin bunu'. والله يعصمك من الناس, laung sin Allah. Muhammad, igan na in security mu yaun. الله يعصمك من الناس. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini-care kaniya sa di' ka maabut sin manga tau, di' kanila mapatay, di' kanila malaung diri. Laung sin Nabi Muhammad, "Security, alis." Alis laung niya. Pasal dimatung in ayat ha Suratul Maidah, "والله يعصمك من الناس." In Allah in mag-care kaymu, Muhammad, bukun manga security yaun. Kaya, may ustad na di' na kita mag-security, apabila kita mayor atawa congressman atawa governor. Hey, wayruun dalil sa giprotektahan ka sin Allah. Wala'. Allahu Akbar. Hangkan yadtu kailangan mu in security. Allahu Akbar, ha? Si Muhammad, ini mayta' sin Allah prangka, ay, ku masusa. Ya, mayta' di' na kita mag-security, pamamayor atawa gamar maturi na patay niya. May tawakkal ala Allah. Na matay kaw. Pasal wala' in Allah nag-protect kaymu, so hati niya gigaranti sin Allah protektahan ta kaw, wala'. Allahu Akbar. Ya, yan na. Bali, Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ولولا فضل الله عليك ورحمته. Bukun hadja laung sin Allah, ulung sin Allah atawa rahmat niya kaymu, ya Muhammad. Na hapit na kaw makawa' sin history sin pamilya sin munapik yadtu. Hapit na kaw magkahagad. Allahu Akbar. Pasal laung sin Allah, nauna kaymu in fadl ku, imin sin fadl ini, dirihilan ta kaw sa sobra-sobra alasa. Sobra-sobra, laung niya fadl. Hangkan na, apabila kita di' makakawa' sa marayaw, in ta, ipabung natu', من فضل الله. Dayn sa kalabihan sin Allah. Allahu Akbar. Apabila na isab, way kakiyugdanan sin mangi', naligtas kaw sa mangi', na laung mu, من رحمة الله. Pasal magbidda' in fadl iban rahmat. In fadl ini, exclusive lang sa makawa' mu, makaparasahan. In rahmat, awn yadtu dihilan ka sin Allah sa parasahan, awn yadtu iligtas ka sin Allah sa kapahamakan. Rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita' niyu, ha? Ha, laung sin manga ulama, mas maluag in rahmat kaysa fadl. In fadl, dihilan ka lang sa amu ini, makuyag kaw. In rahmat, igun sin Allah in karukaan mu, ampa dihilan kaniya sa kakugan. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. فلولا فضل الله ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك. Bukun hadja laung sin Allah, nauna kaymu in lasa ku iban ulung ku kaymu Muhammad. Na nakapikil in manga tau yaun na daran madtu kaymu malaum-daum, halaungun kanila. Mayta' tuud laungun, padisisiyunun sa wrong. In nanakaw, wala' nanakaw. In wala' nanakaw, nanakaw. Laung sin Allah, critical situation yan. Apabila i-declare mu in panakaw, wala' nanakaw, in amu ini bukun nanakaw, nanakaw. Ada critical laung sin Allah. Situation yan in maka-declare mu in nanakaw, wala' nanakaw. Allahu Akbar. In wala' nanakaw, nanakaw. Hisiyu in nanakaw? Munapik. Amu in tiyadara madtu pamilya ni Nabi Muhammad, kay in kabayaan nila, di' maka-news, di' ma-well known, in panakaw in lasa nila yaun. In panakaw, amu ini Yahudi yadtu, ini butang hadja duun ha lawm sin bāy niya, in tiyaku sin munapik yaun. Allahu Akbar. In Nabi Muhammad ni medyo kabunalan na sa explanation sin manga pamilya sin munapik yaun na panakaw. Laung sin Allah, ولولا رحمة, laung niya, ولولا فضل الله عليك ورحمته. Bukun hadja laung sin Allah, nauna in lasa ku kaymu. Nauna in protection ku kaymu, laung sin Allah. Na makawa' na kaw sin amu ini bichara sin manga pamilya sin panakaw yadtu sa pindahun nila in akal mu yan, sa in nanakaw ha lasa nila, bukun nanakaw. In nanakaw, amu ini bukun nanakaw. Na. Ya. Na. وما يضلون إلا أنفسهم. In manusiya' amang laung magpikil sa kakangian ha pagkahi niya. Na laung sin Allah, wayruun kadihilan niya mudarat, iyasa tabi na sarili niya. Apabila in manusiya' kamakan niya sa taymanghud niya sa mangi', na laung sin Allah, tumtuma in ikaw yan anak kanat sa mangi', wayruun karihilan mu ha mangi', iyasa tabi na sarili mu. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. Apabila laung sin Allah, apabila ikaw tau, kaijilun mu in tau mu'min, pikilun mu sa mangi' in tau mu'min, magplano kaw sa mangi' sa tau mu'min, na laung sin Allah, atuan ta kaw magplano. Atuan ta kaw magplano, laung sin Allah. Tabangan ku in tau yaun, na pipikilan mu sa mangi', sa aku in tumabang, laung sin Allah. Balusan ta kaw. Allahu Akbar. Ha? Balusan ta kaw, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ha? Na tumtuman in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' matug, kaingatan niya katan lihuk mu. Di' matug in Allah. Allahu Akbar. Tumtuma niyu hadja. Hinang hadja sin Allah in pagtug di' ha dum niya. Tumtuma niyu tu. In pagtug lang, di' hadja didihil sin Allah in pagtug ha babaw sin dunya. Ha pakuburan, way pagtug. Wala'. Hangkan in tawag sa pakuburan, hayatun barzakhiyah. Kinabuhi ut sin dunya iban akhirat. Na buhi', buhi'. May patay man ustaz. Basta yan ang situation, di' mu na kaingatan pagkagad ka lang sa buhi'. Okay, way na. Ha? Pag nakadtu taniyu sa pakuburan, way na pagtug. Sa adlaw kiyamat, damikkiyan da isab way pagtug. Allahu Akbar. Way na pagtug. In pagtug tuwan, di' hadja sa dunya. Dunya lang. Allahu Akbar. Ya. Yan in ulun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما يضرونك من شيء. Muhammad, in katan-katan magplanu kaymu sa mangi', di' makalusut laung sin Allah, di'. Maskin maniyut-tiyut, di'. Hangkan yadtu in di-declare sin Allah, ha, إن شانئك هو الأبتر. Katan-katan marugal kaymu Muhammad, katan magplanu kaymu Muhammad sa mangi', sila in manga tau way kapusan. Way kapusan nila. Way kapusan. Way kabarakat. Laung sin Allah. Ya. Ya na. Na. Unu in ini dihil sin Allah ha kalabihan sa Muhammad? Supaya natu' ma-clear. Mayta' yadtu? Na mayta' in Allah, ولولا فضل الله عليك ورحمته. Kalabihan ini dihil kay Muhammad. Unu ba? Sin? Miyatay siya, maskin tiyu'-tiyu' wayruun nakabin sa pamilya niya sin, wala'. Way kayamanan niya. Na mayta' laung sin Allah, dihilan ta kaw kalabihan, dihilan ta kaw parasaan. Na laung sin manga ulama, in ini dihil sin Allah kay Muhammad ha kalabihan. Kaingatan niya in Allah. Kaingatan niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan niya in mayta' siya piyakari sin Allah ha dunya. Kaingatan niya in unu in diin niya. Allahu Akbar. Hangkan in manga sahaba nagtatangis. Pagbisita sin manga sahaba sa Sham, kita' nila in manga nakura' duun, kutsun galublub sa pagkulang in manga nakura' sa Sham. In katan manga nakura' sa Sham, kita' sin manga sahaba apabila maglabay manga tau, magsujud. Pagbalik sin manga sahaba sa Madina, pagdatung nila pa Muhammad, laung sin Rasul, "Mayta', mayta', mayta', mayta' yan, mayta' yan? Biya' dugaing situation yan." Laung niya, "Ya Rasulullah, kita' namu' in manga leader sa Sham, manga kapir, in katan manga tau nila apabila dumatung, magbaw." Laung sin Rasul, "Ay, ay, ay, di' pwede, di' pwede. Pwede hadja," laung niya, "magbaw. Tiyugutan aku hadja sin Allah sa pwede magbaw sa tau. In muna-muna ra aku magbaw, magsujud, babai pa baran niya. Bukun aku, babai pa baran niya subay sumujud." Pasal wayruun pag-asa sin babai makasud pa surga', umangi' in dahan niya sa baran niya. Patumtum sa manga taymanghud ku manga babai, basta bana mu kamarayaw, ubus in ikaw mangi' in pagdahan mu kaniya, wayruun pag-asa mu makasud pa surga', wayruun. Wayruun. Allahu Akbar. Ha? Tabiya' sa manga taymanghud natu' manga babai, ha? In bana niya marayaw, nag-uusaha, malaingkan tiyu'-tiyu' usaha niya, laung niya ikaw na usug way pus. Allahu Akbar. In silingan natu' yaun nakabina sa kotse, binihan niya in bana niya sa gold at sambil pa iluk, in manga taynga niya nagbitay-bitay, in ikaw yan, wala'. Way post mu. Allahu Akbar. Ubus laung sin bana, Rang, sabar kita, sabar. Unu in sabar? Ikaw yan babai, wayruun pag-asa mu sa makasud ka surga', wala'. Wayruun. Maskin in babai naglilima waktu tuwan, apabila mangi' in pagdaan niya ha bana niya marayaw. Wayruun pag-asa niya. Wayruun pag-asa tuwan. Ikaw babai, lima waktu, magsambahayang, magpuasa, magzakat. Malaingkan, way rispitu niya ha bana niya. Hundung na kaw magsambahayang, kanara-kara kaw. Allahu Akbar. Hangkan na hambuuk sahaba, hambuuk babai, asawahun sin Nabi Muhammad. Asawahun sin Nabi Muhammad, babai. Laung niya, "Ya Rasulullah, di' aku mabaya'." Allahu Akbar. In katan-katan masawa sin Nabi, nakura' sin manga babai sa surga'. Laung niya, "Di' aku mabaya'." Laung sin Rasulullah, "Mayta' di' kaw mabaya'?" Laung niya, "Awn anak ku. Awn manga anak ku. Apabila," laung niya, "magpatiyaun aku kaymu, gana-gana," laung niya, "di' ta kaw maayuput pasal sin anak ku. Na aku na in makaulug-ulug makanaraka. Apabila na isab ikaw ayuputun ku kalupahan ku in manga anak ku, aku na isab in makaulug-ulug sa adlaw kiyamat." Allahu Akbar. Marayaw pa laung niya, "Ya Rasulullah, ipukus ku na in manga anak ku yaun." Allahu Akbar. Pagdatung pa adlaw kiyamat, tiyawag in Nabi Muhammad, "Dima ukab in lawang sin surga' yata ba ikaw hikarungugan Muhammad?" Ulikum. Siya, si Adam. Laung sin malaikat, "No." "Assalamualaikum." Pukpukun in lawang sin surga', si Ibrahim. Laung niya, "No." "Assalamualaikum," si Isa. Ukabin na malaikat. "No." "Assalamualaikum," siya. Si Muhammad. Na ikaw in amu ini order kamu. Apabila karungugan Nabi Allah Muhammad, ukaban. Pag-ukab sin Nabi Muhammad sa lawang, awn babai nagsilawak. "Ya Rasulullah, aku in muna. Aku in muna." Laung sin Jibril, laung sin Nabi Muhammad, "Jibril, siyu yan na babai, siyu. Mabaya' muna kāku'. Siyu yan na babai." Laung sin Jibril, "Amu na yan in babai, amiyatay in bana niya, iyayuput niya na in manga anak niya, way na siya nagbana." Iyayuput niya in manga anak niya sa agama Islam, kiyalupahan niya na in pagbana. Allahu Akbar. Na biya' na in kabakan natu' manga babai, ah. Bahala na malawa' in anak niya. Mahinang adik, basta labing. Awn kiyabakan niya labing. Unu parkala' yaun manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, ha? Patumtum sa manga kataw-taymanghuran natu' manga babai, apabila awn anak mu, dakula' a chance, dakula' a pag-asa hikasurga' mu, apabila maayuput mu ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi-labi da in babai. Apabila in pamilya kamakanak sa babai, gold. Gold. Allahu Akbar. Malaingkan in manga tulibagbag, na laung niya mangi', kamakadihil kasipugan. Nakapakay ini utuk sin tau yaun. Gold in anak babai. Pasal laung sin Rasulullah, apabila maayuput mu ha agama Islam, di' sumud ha surga' ya sa tabian mabitbit niya in pamilya niya. Ya Allah, piyasurga' mu aku, di' aku sumud. Laung sin tau, laung sin mayta'? Laung niya, yadtu si ama' ku iban si ina' ku, napinding. Napinding! Laung sin Allah, manga malaikat ku, kawaan niyu in maas niya, surga'. Iparaan niyu ha batin. Allahu Akbar. Babai. Na laung sin manga sahabat, "Ya Rasulullah, siyu yan, pila babai?" Laung niya, "Tulu." Na laung sin sahabat, "Duwa, di' pwede." Laung niya, "Pwede duwa. Pwede duwa." Laung niya, Allahu Akbar. Gold. Pagtuman niyu, ah. In anak babai, gold. Bukun makadihil kasipugan, gold. Gold, Allahu Akbar. Asal maayuput mu sa marayaw. Ugay di' mu maayuput sa marayaw, lutaw. Lutaw ha lawm sin bayaw, di' mu maayuput sa marayaw. Allahu Akbar, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ha? Lutaw. Allahu Akbar. O, nagdara ha music sin bay, naghibal-hibal in bulin niya, na laung sin ina' niya, marayaw tuud in bulin niya, lutaw yan anak mu yan. Allahu Akbar. Gimuwa' ha bay kikita' iluk niya. Tumtuma, in anak mu yan, bukun gold, lutaw. Allahu Akbar, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ha? Yan manga kataw, tumtuma niyu ha. فلولا فضل الله. Na kawa' natu' in dakula' a kalabihan a inirihil sin Allah ha Nabi natu' Muhammad. Unu yadtu? Kaingatan niya in Allah. Kaingatan niya in mayta' nakakari sa dunya siya. Kaingatan niya in unu in the end niya. Allahu Akbar. Ha? Kita' na isab sin manga sahabat Nabi Muhammad kimukulan sa digpi. Way kutsun. Digpi. Pagkadtu sin manga sahaba, nagbibisnis sa Sham, nakatuy luha. Mayta' laung sin Nabi Muhammad nakatuy luha niyu? Laung niya manga kapir, ang manga tau, nagpangkat sin kutsun na kulangan nila. Ikaw ay special manusiya', digpi. La ilaha illallah. Way puus niya manga tau kakapir. Ikaw ang pinaka the best a tau ha dunya kaprupita. Digpi. Di' laung niya pwede laung niya, Nabi Allah, mami kami laung niya sa kutsun na kulangan mu. Biya' masakit kamu laung niya in, apabila kaw magbangun, yaun in limpas sin manga digpi sa taykud mu. Allahu Akbar. Laung sin Rasul, kari, kari, kari. Dungug kamu. Di' kamu mabaya' sa irihil natu' na kanila in dunya. Katu' in akhirat. Allahu Akbar. Pasal nakahati Nabi Muhammad sa situation. Amu yan in irihil kaniya sin Allah. Nakahati sa situation sin dunya. Allahu Akbar. Manga sahaba ku, di' kamu mabaya' sa iduhal natu' na kanila in dunya. Katu' in akhirat. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? In dunya, kaymu na katan in dunya, malaingkan kunsum-kunsum sa matay da kaw. In akhirat, way katubtuban, laung sin Nabi Muhammad, in parasahan. Allahu Akbar. Ikaruwa laung sin Nabi Muhammad, kaymu na in dunya, malaingkan tiyawag sin Allah sa qalil. Tiyu'-tiyu'. Allahu Akbar. Na mayta' kabayaan mu tiyu'-tiyu', taykuran mu in mataud. Unu in akal mu yan, laung niya. Nakapakay ini akal mu. Ini butang na, ini beta na kaw, ini tiyu'-tiyu' lang in tubtuban niya. Piki. Yani in original, forever. Na laung mu duun na aku sa piki, ari dupang. Dupang, Allahu Akbar. Ha? Sawpama, ini parkala', hangka adlaw lang, malarak. In ini, sambil kamatay mu, tibay, di' malarak. Laung mu duun na aku sa malarak kunsum yan. Unu in mapamung niya mataud, may dupang. Allahu Akbar. Biyaan in manga tau, di' na maglawag sa pag-agama, di' na humati sa agama, pasal nasasat sin dunya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Abnormal. Pwede natu' pa may abnormal. Amu ini manga tau nag-usaha lang, di' na magsambahayang. Nakapas sa computer atawa unu engineer. Hey, engineer, dupang kaw. Way akal mu. Allahu Akbar. Laung sin Allah, in dunya, in parasahan niya qalil. Maniyu'-tiyu'. Ubus laung mu, di', mataud. Di' dumu, Allahu Akbar. Unu kaw pangigi? Mayta' ini, mayta' ini, labihan mu in Allah, laung sin Allah mu, qalil, tiyu'-tiyu'. Laung mu di'. Kathir, mataud. Nakapakay niya. Allahu Akbar. Ha? In naghinang kaniya, naghinang ha lawm sin dunya, asal niya ini mayta' kaymu in qalil. Qalil, laung sin Allah. Ayaw kaw masasat sa parasahan sin dunya, pasal laung sin Allah, biyutangan ku lang sa qalil. Hangkan na si Ibrahim, pagbid niya sa pamilya niya sa Makkah, nagduwaa. Unu in duwaa ni Ibrahim? رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله واليوم الآخر. Ya Allah, in hula' ini hinanga peaceful, dihili rizki mataud in manga tau duun sa Makkah. Ugaid laung niya, in dihilan mu hadja amu ini magkahagad kaymu. Kahagad kaymu. Magkahagad kaymu lang. Laung sin Allah, Ibrahim, medyo mali. Medyo mali duwaa mu yan, Ibrahim. قال ومن كفر فأمتعه قليلا. Ayaw biyadtu laung Ibrahim. Siyu in di' magkahagad kāku' laung sin Allah, dihilan ku da isab parasahan. Mismu laung mayta'. Siyu laung sin Allah, in di' magkahagad kāku', ayaw kaw magduwaa sa para laung sin manga mu'min, di'. Hisiyu in di' magkahagad kāku' laung sin Allah, dihilan ku da isab parasahan. Malaikat laung sin Allah, parasahan, maniyu-tiyu. Hangkan na di' makainu-inu, ha. Di' makainu-inu in, awn yadtu makita' mu, mas maparasahan pa in di' magkahagad sa Islam kaysa magkahagad sa Islam. Mayta' man ini, wayruun manga mall sin manga Muslim di ha Pilipinas, in katan kada kapir. Asal ini bayta' sin Allah. Asal ini bayta' sin Allah. In dunya, irihil ku sa manga tau di' magkahagad kāku'. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Sakutika laung sin Allah, ari na sila magkahagad sa aturan ku laung sin Allah. Busugan ku na sila sa parasahan sa dunya. Qur'an na. Naam, sakutika laung sin Allah, ari na magkahagad sila sa aturan ku. Di' nila na asipun in bichara ku laung sin Allah. Na laung sin Allah, busugan ku na sila sa parasahan sa dunya, busug. Allahu Akbar. Malaingkan busug, biya' kahantang iyuukutan, kaun na kaw, parasahan mereka iyuukutan da. Awn da panahun na laung sin Allah. Ikaw ya matugas si uhun mu yan. Taplingun ta kaw laung sin Allah. Pasal yaun da sa power sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan na, hangkan na di' kitaniyu mainu-inu tuwan na. Di' kitaniyu mainu-inu sa pag-atud ta sa manga tau bukun para agama Islam, bukun himu sa agama Islam. Mayta' man ini parasahan, manga degree in manga anak nila na makaubus mag-iskul sa marayaw, marayaw pagkaun, mataud sin. In aku ini naglilima waktu, isang kahit isang tuka. Di', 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 di'. Amuna yan in parkala' sin dunya, asal ini bayta' sin Allah. Asal ini bayta' sin Allah. In dunya, irihil ku in lanab niya duun sa manga tau di' magkahagad kāku'. Allahu Akbar. Ha. Malaingkan in manga nagkahagad kāku', dihilan ku sila sa lanab a bukun sin. Bukun sin. Unu lanab? Lanab a nakaingat sa Allah. Way pagkaun, way rizki, laung niya, magsabar pa Allah. Ay, amu in lanab yadtu. Apabila na isab makausaha sa mataud, na laung niya, dihilan ta in manga miskinan yan zakat. Hati niya, piksik-piksikan ta sila. Amu yan in lanab laung sin Allah, dihil ku sa para iman. Bukun sin. Bukun sin laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na bali yan in manga tumtuman niyu in, siyu katutan niyu in kananaman niya in sarili niya. Sa mabaya' humati sa agama Islam. Kaingatan niya in mayta' siya nakakari sa dunya. Kaingatan niya in harap pa kain siya. Harap pa Amerika, harap pa kuburan. Ugaid mikaharap pa Amerika, wala' kaw nakahati. Ugaid mikaharap pa kuburan, ay nakahati yaun na tau. Apabila kaingatan mu yan, amuna yan in rizki pinaka balagku', wayruun kapalit niya a rizki ha dunya, irihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.